Falam timi cu zo si. Falam timi lungput a neitu hmuahhmuah Falam hnahthlak kan si. Hrin le hnam Falam tim Falam timi cu hrin le hnam hin tla si lampi. Lungput a si. Laimi Chinmi sungah kan image tete khi um kan kan zuk kan ti pe cu maw kan miu ne laih tete kan zuk tete kan image tete um i Falam pawl cu ziang thawn nan bang si tiah in ti theu ti le cu pawpi pawpi mei si duh lovin zawh te lu si duh pawl nan si tiah in ti theu i an sim duhmi cu nan lungrual lo tuk nan ṭhenṭhek aw tuk tinak si. Cumi cu cumi an timi kha a sung taktak ah keimah hna ka ṭuan i ka van thei ve phahphah tikah a diknak lai tampi a um. A dik si. Kannih Falam u le nau pawl hi hmunkhat hna kan ṭuan thiam lo deuh. Kan ṭhenṭhek awk nasa ti hi voi tampi ka hmu i ka rehsia zet ṭheu. Himi revolution kan tuah hnu i ka hmuhmi cu revolution hlan i zawhtelu si a duhtu pawl tiah in timi kha a hihi a si nawn ual lo. Hmunkhat ah kan lung a rual sisi, kan thinlung a hmunkhat thlang sisi timi hi ka khualtlawnnak hi sin tam tuk ka zir ngah. Cumi cu ka lungawi biknak si. Kan nau le pawl i nunnak liam i revolution sungah an telnak i an thisen in Pathian a kawhnak au thawm a si ding tiah ka ruat. Cu ruangah ka chan sungah tu vek tluk i Falam pawl kan lungrual hi ka thei dah lo. Khatlam zong ah tu nehnak tla kan von co tikah kan sihfunawknak kan lungrualnak hi a fek sinsin. Aw himi hi cu ruangah i vek i thinlung Falam mi ka ka san sungah ka ton dah lomi hi lungrualnak hi kai hnget cin hmai nation building kan tuahnak ah himi a poih pang a si le kan fuh lo ding. Kan nau le pawl nunnak in an leimi si. Kan nau le pawl thlanhri in an leimi si. Kan fa kan nau pawl i kutke thawn an thlengmi si. Hi lungrualnak hi sihfunawknak midang pawl in nu le pa le upa pawl in hi kan bal sak nawn lo pei. Hi nehnak kan conak ah Falam pawl cu hrin le hnam i buai zet pawl kan si. Tuiṭum ah a mak ka ti bikmi pakhat a tel ve thotho mi cu hi dothlengnak kan tuah thok i sin nehnak kan co tiang hrin le hnam rim pakhat hmanh hnim ding um lo. Ka mang a bang a va ṭha ve aw. Cumi te hrinhnam deuh, cumi pawl deuh nih an hohai, cumi pawl nih an neh ti um lo rori. Hrin le hnam rim hi rim hi Falam lungrualnak in siatsuahtu bik ah a tlun ta bik lam a tel ringring mi si. Cucaah kan pek rih ding i Sia Neu Neu, Rev. Dr. Biak Lian Thang kan sawm ding i amah hnen in thazaang peknak, forhfialnak, lole thucah duhmi a neimi pawl kha caan run hmang ding in upatnak thawn Sia Neu Neu kan run sawm ta rih ding. Tuzan ah tidonmi phunpi le nau i kan zaten i online Chin TV platform tlu nih sin i ram le miphun hrangah Pathian ram hrangah tlangau theisalnak ding caan ṭha sunglawi zet i kan co ngah hi Pathian i zaangfahnak Pathian pekmi tikcu caan sunglawi zet si ruang hmaisa bik ah i tikcu le caan ṭha nehnak in petu kan Pathian i a min ka thangṭhat si ti kha pakhatnak ah sim ka duh. I culawng si loin i tuisun ni tiang dothlennak kan thok i sin tuisun tiang bang lo cat lo bang lo rori in i online i sin ram le miphun hrang rian rero tu Chin TV i nau le nan za te tlun khalah i lungoinak sim cawk lo kan nei i i zulong si loin tuitumi Falam Kah do awknak ah i mai nunnak thaptu i nau le za tein upatnak sang bik kan pek i hliamhma tuar in sizung lam ah kutke him nawn lo i mai taksa ṭhen petu nau le za tein le frontline umtu kan ralkap pawl CNO CNDF siseh CB i ralkap nau le nan za tein hi tawk hmun ihsin upatnak sang bik kan lo pek si ti kha i cimi te kha hmaisa run tarlang ka duh. I tuizan ah sim ka duh deuhmi pakhat ka focus duh deuhmi cu lungrualnak timi si. Kan nih Laimi Chinmi sungah kan image tete khi um kan. kan zuk kan ti pe cu maw kan miu ne lai tete kan zuk tete kan image tete um i Falam pawl cu ziang thawn nan bang aw si tiah in ti ṭheu ti le cu pawpi pawpi mei si duh lovin zawh te lu si duh pawl nan si tiah in ti ṭheu. I an chim duhmi cu nan lungrual lo tuk, nan ṭhenṭhek aw tuk tinak si. Cumi cu cumi an timi kha a sung taktak ah keimah hna ka ṭuan i ka van thei ve phahphah tikah a diknak lai tampi a um. A dik si. Kannih Falam u le nau pawl hi hmunkhat hna kan ṭuan thiam lo deuh. Kan ṭhenṭhek awk nasa ti hi voi tampi ka hmu i ka rehsia zet ṭheu. Asinain himi kan image cu tuiṭum kan revolution in tampi a hnawt fai thluh in ka thei. Pathian zaangfahnak in khual ka tlawng ve nasa cun ka hnaṭuan tla khual tlawng hi si i Leitlun kil li ah ka ti thei tawk tein kan mi le kan sa vehvai in ka fehnak hmun kip ah siseh cun kanmah US sung khal ah khual ka tlawng nasa. Himi revolution kan tuah hnu i ka hmuhmi cu revolution hlan i zawhte si a duhtu pawl tiah in timi kha a hihi a si nawn ual lo. Hmunkhat ah kan lung a rual sisi, kan thinlung a hmunkhat thlang sisi timi hi ka khualtlawnnak hi cun tam tuk ka zir ngah. Cumi cu ka lungawi biknak si. E, cumi cu ziang ruah si ti sele cu kan nau le pawl i nunnak liam i revolution sungah an telnak i an thisen in Pathian a kawhnak au thawm a si ding tiah ka ruat. Tuihlan ah sangka kan on thei lo, biaknak lam khal ah siseh, community zong khal in siseh kan nih Falam pawl hi. Sangka hi kan kharo i cui sangka sungah zohman lut hlah seh tiah kan kharo i kanmah lehlam a sungah thawng kan tlak man kan thei lo. Cuti i sangka a rak kharomi miphun pawl cu tuisun ah zalen zetin sangka kan on aw i kan thinlung a hmun khat i hmunkhat te ah tuisun ah. Curuangah ka chan sungah tu vek tluk i Falam pawl kan lungrual hi ka thei dah lo. Curuangah hiti kan lung a rual theinak hi kan fa kan nau pawl i thisen, kan fa kan nau pawl i nunnak, an ṭahnak an au thawng kha Bawipa in a thei si ko ti hi ka ruat. Curuangah hi vekin Falam hnahthlak pawl lungkhat thinkhat pu thei sal dingin Pathian i a hmanmi kan fa kan nau pawl hi tawk ihsin upatnak sang bik ka pek si ti kha run sim ka duh. Hiti kan si theinak hi kan nungzan ah Dr. Kenton nih a simmi ka duh zet i common experience, common experience maw a thupi zet a ti. Tu ah a tomi online tlun i a ngaimi nan zate tla. Himi revolution ah himi dothlengnak ah a tel lo tu pakhat hmanh an um lo, kan um lo. Kan inntang i arti pum khat te tal in a tel. Kan ar cangkawng pakhat te tal cun a tel ve. Su tawk sehla kanmah cu ram hi tawk lam a um kan si men ding nain kan inn in ursak tina um thei nawn loin kan khua biak Pathian biak thei nawn loin kan biak inn in ursak tina ka u maw ka nau maw in thahsak tina kan za ten himi experience kan nei. Common experience timi a thupit zia. Kan nih cu mizan ti mizan ma si kan nau Justin khal rel ro i Hrekkhat nu hrekkhat cu an fale an duhdawt zetmi kha ruak kuang thim te sung an tah rer. Kanmah kan si ci lo hmanh ah kan unau kan sungkhat kha vek hler kan kan zat kan experience kha a bang aw. Dothlengnak sung kan zaten kan um tik himi hin kan lung in rualter cu a si tlat. Curuangah khatlam ah riahsiatnak ninghannak tampi hman sehla khatlam zongah tunehnak tla kan von co tikah kan sihfunawknak kan lungrualnak hi a fek sinsin. Aw himi hi curuangah i vek i thinlung Falam mi ka ka san sungah ka ton dah lomi hi lungrualnak hi kai hnget cin hmai nation building kan tuahnak ah himi a poih pang a si le kan fuh lo ding. Kan nau le pawl nunnak in an leimi si. Kan nau le pawl thlanhri in an leimi si. Kan fa kan nau pawl i kutke thawn an thlengmi si. Hi lungrualnak hi sihfunawknak midang pawl in nu le pa le upa pawl in hi kan balsak nawn lo pei. Lungrual tein nunnak in an leimi si. Thlanhri put in an leimi si. An taksa ṭhen thawn thleng in an leimi hi lungrualnak hi phelhsak nawn lo ding kha tuisun ah kan sawm aw duh si. Curuangah kan zaten lungrual tein hmai ah ke kan kar tlak ding. Cule pahnihnak ah hi nehnak kan conak ah Falam pawl cu hrin le hnam i buai zet pawl kan si. Tuiṭum ah a mak ka ti bikmi pakhat a tel ve thotho mi cu hi dothlengnak kan tuah thok i sin nehnak kan co tiang hrin le hnam rim pakhat hmanh hnim ding a um lo. Ka mang ah bang a va ṭha ve u. Cumi te hrinhnam deuh, cumi pawl deuh nih an ho hai, cumi pawl nih an neh ti um lo rori. Hrin le hnam rim hi rim hi Falam lungrualnak in siatsuahtu bik ah a tlun ta bik lam a tel ringring mi si. Hi dothlennak ah, hi nehnak ah, hi lungrualnak ah hrin le hnam rim a nam lo hi a va ṭha lawmmam ve aw, a va sunglawi ve ka ti. A pahnihnak ah mak ka ti hrihmi cu hi dothlennak ah zokhan bulpak amah ruangah khami ruangah khami nu ruangah khami pa ruangah individual honor kan pek ciamco mi um lo. Kan zate si. Pathian kan pek ding ceng a si le a hmai front line pawl rori hman in Pathian i conak nehnak in pekmi si an timi cu a a ṭha tuk rori. Khuk an bil i thla an cam i Pathian hnenah individual honor zokhat anmah le anmah tla an pe lo. Khami ruang a si, khami pa ruang a si, an ti hrim hrim lo. Individual kha zokhal cumi hnakin Pathian a si, Pathian a si, an ti thiam, kan ti thiam kha. Pathian hmai ah minung hmai khal a mawi tuk, a mawi tuk. Hihi Nation building future Falam kan din tik khala hrin le hnam rim nam hlah seh lungrualnak siatsuahtu si. Cun individual honor na tukin pek awk kha midang hrangah lungrualnak pelhsawttertu si. Honor sunlawinak hmuahhmuah Pathian kan pek thiam kan nau le pawl an pek thiam kha. Curuah kei cu kan fale hnen tla ka ti. Nan dung thlun dingah ka ready si. Thlun tlak an si. Curuangah hi thil pathum cu tuizan ka van focus duhmi si. Ka san chungah ka tep dah lomi Falam mi lungrualnak hi tuitum rorian Pathian in pekmi hi Hmailam ah future nation building kan tuahnak khal ah hihi balsiattu siloin sihfuntu sawn kan si ding kha kan zapi kha cumi kha sawm awk kan duh i culawng siloin lungrualnak phelhsolhter dingah hrin le hnam rim rak cokpolh ding kha tuanvo kan nei lo i Tuvekin individual honor hnakin Pathian hnen i honor kan pek thiam sunlawihnak kan pek thiam ding kha thil tupi zet. Curuangah Falam timi cu hla kan kan fale in hla an phuah i lungput par i dinmi khuapi si ti si. Falam timi cu zo si. Falam timi lungput a neitu hmuahhmuah Falam hnahthlak kan si. Hrin le hnam Falam timi Falam timi cu hrin le hnam hin tla si lampi. Lungput a si. Curuah hi lungput kha fek si cin mitui kan simmi pawl kha cumi pawl kha kan lungput hnget sinsin nak ding ahcun hrin le hnam pakhat maw asilo asi le individual minung pakhat maw inntek pakhat vek rak um ciai kha rau kha ka hnen ah ka kut tangah hmun hmun hma ka lo pe ve ding ti vek i inntek vek pakhat vek um a yang te ding cuti vek i um duh tu kan um si le thil poi maw zet si ding kan za ten bur khawm ten lungput pakhat ah kan si chi o ding i kan zate kha ti khan hmai ah ke kan kar tlang vivo ding ti kha sim ka duh. Tuizan ka siar duhmi Bible hi Korin kuat khat nak sung ta si. Korin khua an buai nasa. An buai tuk rua Korin Paul in Korin khua hin ca kuat mi si. An buainak cu ziang buai an buai ti si le cu. An kohhran sungah hrin le hnam thu an buai. Judah mi le Jentail mi sinak nasa takin an buai. Discrimination khi uh, ziang ma awknak a tam tuk. Thleidan awknak a tam nasa. A pahnihnak ah lamtang an tuah. An uar deuhmi kha kannih cu cumi pa pawl kan si. Peter uar deuhtu pawl cun kannih cu Peter, Peter cu mak. Apollos uar deuhtu pawl cun kannih cu Apollos, Apollos cu mak tuk. Eh, kha pawl mei mei ziang hman si lo, Paul so kho. Paul mak sawn. Ti khan anmah lakah lamtang an tuah ciamco tikah Korin kawhhran cu buainak hleng rin a khat. Curuangah Paul in a timi cu ka u le ka nau tla nan lak i ṭhenṭheknak a um lonak dingah nan thinlung rualrem zet tein um hram u tiah kan Bawipa Jesuh Khrih min in ka lo dil a si. Rualrem zet in thinlung khat te thinlung khat le tumtahnak bangrep tein rak um u law rualrem zetin rak um u. Rin le hnam ah buai hlah u. Uarmi nei in party lam ṭang tuah hlah u law nan thinlung hmun khat seh, nan rualrem seh timi kha tuizan ah Paul in kannih Falam u le nau pawl hnen khalah in cah duh bik in ka ruat. Curuangah hi lungrualnak kan san sung i kei ka san sung ka ton dah lomi thinlung hmun khat sinak hi kan fale kan nau pawl i nunnak i thlengmi si. Balsiattertu si loin sihfunter sintu kan si i kanmah kan lungrual i kan khua le kan ram ṭha tein kan din thei sal a si le kan kiang kan kap hrangah a ṭha i kan Lairam kan Chinram hrangah a ṭha i kan Kawlram hrangah a ṭha i kan zate hrangah a ṭha a si. Cu ruangah kan local te tuzan cu kan Falam ziangmo te tla kan ziang kan kan honor awknak tla si ruangah kan sunlawi awknak tla si ruangah ka focus mi ka fate deuh tla si men ding i hmanhsehlaw nunnak le thisen le thlanhri i an thlengmi hi lungrualnak kha kan dam sung kan upat ding i lungrual tein thin khat pu in kan Falam hmailam nation building kan tuahnak ah lungrual tein tu hnak i thinlung hmun khat tein rualrem tein hmai ah ke kan kar tlang ding si timi kha zan ah caan tawite ka run sim duhmi si. Tampi lungawi.